geutreun manyét barô geutanyoe meunyeusal. Meuratap almarhum bak watée nyan geukheun bak geutanyoe, "Hai aneuk, bék kamoe lé aneuk. Hana arti lé kamoe aneuk, ka teulat. Meuploh thon aneuk udeb sajan kah, hantom peureunah ka peuseunang até lôn meusijeuem. 10 thon leubeh aneuk lôn rhah ék kah hana peureunah lôn lakée péng. Teungoh-teungoh jibang mugreb aneuk mantong meuraba-raba dalam blang lôn jak mita reuzeuki keu kah. Ayah keuh ngon panyöt culot babah teungoh laôt teungoh-teungoh malam geujak mita reuzeuki keu kah. Tapi aneuk mubacut hana kaboh yum ureuëng chik keuh. Kupeususu kah 2 thon peunoh aneuk, meusaboh glah ié hantom peureunah ka bayeue keu lôn. 9 buleuen lôn kandong kah. Watée lôn peulahé kah meuthot-thot asoe lôn peutheun rasa sakét. Tapi meubeuôk hana kaboh yum lôn aneuk. Uroe nyoe lôn keuneuk woe bak Allah, watée nyoe kah aneuk ka jak klik. Kareuna meunyeusal barokon hana ka uroe lôn, hana watée lé aneuk, ka teulat. Ka teulat aneuk." Watée nyan geutanyoe meunyeusal. Ingat peusan Nabi, "Birru aba'akum hatta yubirrakum abna'ukum." Berbuat baiklah kamu kepada ibu bapamu, nanti anak-anakmu akan berbuat baik kepadamu. Nabi lagée nyan geupeugah. Meunyoe geutanyoe uroe nyoe gét taurôh ureuëng chik, singoh geutanyoe lagée nyan cit ipeugét lé aneuk. Tapi meunyoe geutanyoe hana tapeureumeun keu ureuëng chik, tanyoe singoh lagée nyan cit ipeugét lé aneuk. Nabi nyang peugah. Maka meunyoe geutanyoe peureulée beugét ijaga lé aneuk uroe singoh, beudisayang lé aneuk, óh sakét ijak seungok, watée meuninggai diwoe, dimeukhanduri, dimueng ulée ata watée meuninggai. Meunyoe peureulée lagée nyan, geutanyoe uroe nyoe harôh lagée nyan cit tapeugét ureuëng chik. Kiban nyang geutanyoe peugét ureuëng chik uroe nyoe, nyan kheueh lagée nyan geutanyoe singoh ipeugét lé aneuk. Nyan Nabi nyang peugah. Tanyoe kadang-kadang uroe nyoe leubeh gob ngon ureuëng sidroe. Ramé ureuëng kaya, keramik masjid gobnyan pasang sidroe, bubông masjid gobnyan bloe, seng merek Emerald sidroe geubloe saboh, ban saboh seumeujid sidroe geubloe gobnyan. Na nyang peugét masjid saboh sidroe sampoe siap, tapi rumoh mak droe gobnyan tireh. Biasa tanyoe meunan kan? Biasa. Leubeh-leubeh kamoe agam, jieb ié bak keudè kupi. Abéh kupi, sambông kupi susu. Abéh nyan peuduek rukok, abéh rukok nyoe sambông rukok jih. Seudeukah keu gob ramé-ramé. Abéh nyan pajoh saté, lheueh saté tamah bakso. Abéh bakso sambông mi Aceh. Ngon gob, tapi watée geuwoe u rumoh, han teuingat geupuwoe saboh bungkôh mi keu ureuëng inong droe atawa keu aneuk droe. Ka nyoe meunan, Bu? Nyoe kah? Nyoe lé keu laju lé. Biasa tanyoe lagée nyan. Tautamakan ata nyang sunat tuwoe keuwajiban. Nyan salah saboh daripada naseuhat syaitan geupeugah lam kitab Ihya. Dipacu geutanyoe keupada buet nyang sunat seuhingga tuwoe geutanyoe keupada nyang wajéb. Syaitan jibisik bak geutanyoe, "Bang, droeneuh inoe teungoh le that utang. Neumeuseudeukah beuleu-leu supaya mangat mudah rezeki geubri lé Allah, singoh ngat jeuet neubayeue utang." Nyan bisikan syaitan. Ngon huköm pane nyoe lagée nyan, ureuëng nyang le utang hareuem geumeuseudeukah sunat, wajéb bayeue utang ilée. Peurgunakan ilée péng untuk bayeue utang nyang ka trok tempo, lheueh bayeue utang barô jeuet peurgunakan péng untuk meuseudeukah sunat. Meunyoe tanyoe ka trok janji utang ngon gob, nyoe uroe Rabu nyoe kubayeue péng droen bang na janji utang. Hana tabayeue péng gob, utang gob hana tapeureumeun, geutanyoe lalée meuseudeukah, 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 meuseudeukah. Dosa han? Dosa. Tajak utamakan nyang sunat, tinggai keuwajiban. Meunan cit seumayang. Seumayang suboh gohlom, jak seumayang duha. Isya gohlom geujak seumayang traweh, sah? Han. Syarat seumayang traweh, beu ka lheueh seumayang Isya. Meunyoe tanyoe gohlom taseumayang Isya, beu ka itamong watée Isya, han sah seumayang traweh. Mi meutuwah ayah nyang berbahagia, tanyoe le tuwoe keuwajiban takejar ata nyang sunat. Ramé geutanyoe geubantu gob, mak droe, ayah droe hana geubantu. Padahai dalam kitab Bughya Mustarsyidin, geupeugah disinan pahala tanyoe meuseudeukah tabantu gob na limong peukara, limong macam. Nyan neudeungoe beugét. Sabab geutanyoe biasa sabe takheun seudeukah saboh bri 10 balah. Laju nyan na tathot. Tathot saboh bri 10 balah. Lam kitab Bughya Mustarsyidin, pahala seudeukah na limong boh tingkat, kon 10 tabi-tabi. Nyang peurtama, saboh tabri 10 geubalah. Nyan meuseudeukah keu ureuëng-ureuëng nyang hana butoh. Jak jok boh rien keu bapak keupala dinas. Cok eungkot neuhon, cok udeueng jak jok keu bapak bupati. Nyan ben peugah-peugah lôn peugah beungéh bapak bupati keu lôn. Meuseudeukah keu ureuëng kaya, keu ureuëng nyang na muda, hana butoh. Adak hana tajok geutanyoe pih na gobnyan. Nyan saboh bri 10 balah. Geupeugah lam kitab Bughya Mustarsyidin. Nyang keudua, saboh tabri 90 balah. Nyan meuseudeukah keu ureuëng-ureuëng nyang butoh, ureuëng sakét, ureuëng gasien, aneuëk yatim, ureuëng inong balée. Saboh tabri 90 geubalah. Nyang keulhée, saboh tabri 900 balasan. 100. Nyang keulhée, saboh tabri 100 balasan. Nyan meuseudeukah keupada keuluwarga dekat dan sahabat dekat. Keu ngon droe, peumbantu di rumoh, aneuëk kak, aneuëk bang. Keu nyan dum nyan, ngon sabe-sabe beuet, ngon sabe-sabe keureuja, saboh tabri 100 balasan. Nyang keupeuet, saboh tabri 900 balasan. Nyan meuseudeukah keu mak droe dan keu ayah droe. Kon keu ayah gob phon, keu mak droe ilée dan keu ayah droe ilée. Adak beujakeuet pih jeuet jok keu mak droe dan keu ayah droe, meunyoe gobnyan mantong mampu geu-useuha keu droe. Nyang han jeuet tajok jakeuet lé keu mak droe dan keu ayah droe, meunyoe gobnyan ka sakét, ka lumpoh, raseuki han jeuet geumita lé, hareuta hana, sehingga nafakah gobnyan ka wajéb ateueh geutanyoe. Berarti lagée aneuëk wajéb nafakah ateueh ayah, meunan cit yah dan mak wajéb teuma nafakah ateueh aneuëk. Nyan han jeuet jok jakeuet lé, ka wajéb jok nafakah. Meunyoe ayah jeuet geumita raseuki keudroe geubacut-bacut, jeuet jok jakeuet. Peue jakeuet padé, peue jakeuet meukat, jeuet jok ateueh nama fakir atawa ateueh nama miskin. Tapi meunyoe ka lumpoh, ka sakét, han jeuet mita raseuki lé, nyan tanyoe ka wajéb jok nafakah lagée tajok nafakah keu aneuëk. Nyan han jeuet jok jakeuet lé, sebagaimana han jeuet jok jakeuet keu aneuëk nyang mantong ubit. Meunyoe aneuëk ka lheueh kawen, hana masalah lé. Ka mita raseuki keudroe dan ka glah ngon geutanyoe. Nyang keulimong, saboh tabri 900 ribée balasan. Meunyoe keu mak dan ayah bunoe, saboh tabri 900 balasan. Nyoe saboh tabri 900 ribée balasan. Nyan meuseudeukah keu ulama-ulama nyang saleh. Geuduek keudroe geuseumeubeuet, geuduek keudroe geuibadat, trok umat geujak teumanyong, geupeurunoe umat uroe malam, hana geupeugah keu gob, hana geucaci gob, gobnyan geujaga agama, geujaga masyarakat. Ulama nyang saleh, nyan saboh tabri 900 ribée balasan. Nyan beunturi. Dan hana peue takot bak neuseudeukah nyan, nyoe meunyoe le that tajok keu gob, teungku hana lé keudroe. Nabi geujanjikan han gasien ureuëng gara-gara meuseudeukah. Ureuëng han gasien gara-gara jimeuseudeukah. Nyan Nabi nyang peugah, Nabi sadak, Nabi benar, tidak bohong. Han gasien ureuëng gara-gara jimeuseudeukah. Malah gara-gara tameuseudeukah, harta geutanyoe seumaken meutamah. Na tem neudeungoe ceurita Abdurrahman bin Auf, sidroe sahabat Nabi nyang cukup kaya. Uroe malam geumoe sabe geumeudoa droe beugasien, han tem gasien, gara-gara le that seudeukah. Abdurrahman bin Auf geumeudoa sabe bak Allah, "Ya Allah, neubri keu lôn beugasien. Ya Allah, beugadôh lôn keudeh harta lôn bék le that lagée nyoe." Abdurrahman bin Auf geutakot that maté dalam kaya, kareuna geudeungoe saboh hadis Nabi bahwa ureuëng kaya teurlambat tamong syeuruga 500 thon seuteulah tamong ureuëng gasien. Nabi peugah, ureuëng kaya teurlambat tamong syeuruga 500 thon seuteulah tamong ureuëng gasien. 500 thon, 500 thon akhirat lom. Kon 500 thon donya. Teulat that tamong syeuruga ureuëng kaya. Abdurrahman bin Auf geumoe sabe, "Ya Allah, neubri lôn beugasien. Neubri lôn, ya Allah, beugasien." Apalagi Nabi neukheun langsong bak Abdurrahman bin Auf, "Ya Abdurrahman, gata harus tausahakan beumaté dalam gasien. Meunyoe gata meuninggai dalam keuadaan kaya lagée nyoe, gata akan tamong syeuruga seucara meurangkak-rangkak." Kheun Nabi, han geumoe sabe Abdurrahman bin Auf. Padahai Abdurrahman bin Auf salah sidroe sahabat nyang ka geujamin syeuruga lé Rasulullah. Tapi Abdurrahman geumoe kon geutakot han tamong syeuruga, teulat. Meunyoe keu tamong syeuruga hana ragu, Nabi neupeugah dalam saboh hadis, "Abu Bakar Siddiq fil jannah, Umar fil jannah, Utsman bin Affan fil jannah, Ali bin Abi Thalib fil jannah, Talhah bin Ubaidillah fil jannah, Sa'ad bin Abi Waqqas fil jannah, Sa'id bin Zaid fil jannah, Zubair bin Awam fil jannah, Abu Ubaidah bin Jarrah fil jannah, Abdurrahman bin Auf fil jannah." 10 droe sahabat Nabi geuseubutkan dalam saboh hadis, ureuëng nyan asoe syeuruga. Hana ragu lé meunyoe keu masalah tamong syeuruga. Teuma nyang jeuet keu masalah nyoe teulat. Han meuteumé tamong sajan Nabi, sabab Nabi tamong syeuruga sajan ureuëng gasien. Nabi tamong syeuruga sajan ureuëng gasien, meunan geumeulakée keudroe bak Allah. Nabi neumeudoa, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni yaumal qiyamati fi zumratil masakin." Ya Allah, neupeuudeb lôn dalam keuadaan gasien, dan neupeumaté lôn dalam keuadaan gasien, dan neubangkét lôn bak uroe akhirat singoh beumeusaho-saho sajan ureuëng gasien. Doa Nabi. Nabi geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, lôn bék neubangkét sajan ureuëng kaya. Lôn, ya Allah, neupeusaho uroe akhirat sajan ngon ureuëng gasien." Lakée gasien, lakée kaya. Gasien. Ha? Nabi neumeudoa, "Ya Allah, uroe akhirat lôn neupeusaho sajan ureuëng gasien." Lakée gasien peue lakée kaya? Cit pike-pike lé. Peue? Nyang kaya hana geubangkét sajan Nabi. Nabi geubangkét sajan ureuëng gasien. Lakée gasien, lakée kaya? Lakée gasien, lakée kaya? Alhamdulillah. Ureuëng kaya brat that hisab, geupeugah lé Nabi. Ureuëng kaya brat bak geupareksa. Óh lheueh treb bak dang geupareksa, hai kiban han treb inoe nyoe. Sidroe droe pareksa, sidroe droe. Nyoe inoe, nyoe penduduk dunia pada saat nyoe leubeh kureueng 8 miliar. Di donya nyang teungoh udeb inoe. Ma nyang ka maté hingga Nabi Adam, 7300 thon ka. Padum miliar? Bak até lôn ka triliun. Ma geuhôi sidroe droe. Muhammad Yusuf bin Adam. Ka geupeurintah. Padum droe harus geutanyoe tapreh? Trok bak miseue sitriliun droe. Neucibayang, mak, peumilihan keuchik mantong bak meunasah. Teulat ihôi bacut meupép-pép ureueng ubena. Ka hôi lôn phon hai, lôn bu bae deh. Aneuk ilôn pat kawa sikula, ka hôi lôn ilée. Pane lé gati-gati pane ya hôi ilée. Hôi bapak-bapak ilée kamoe nyoe lheueh-lheueh ni lheueh ni lheueh cit. Kamoe oh bak picah-picah panitia. Coba tabayangkan mak meutuwah uroe akhirat teukumpul ubena manusia dari Nabi Adam sampai kiamat donya kon éh noe. Kon éh noe. Padum miliar umat nyang geupareksa. Sidroe-droe, sidroe-droe, sidroe-droe. Padum juta thon nyang harus tapreh. Mata uroe sijeungkai di ateueh ulée. Maka Abdurrahman bin Auf geumoe. Yo that geutakot that teulat tamong syeuruga. Gobnyan menginginkan tamong syeuruga bersama dengan Rasulullah. Nyan menginginkan oleh Abdurrahman bin Auf. Nabi geumeulakée pun meunan cit. Ya Allah, neupeudeb lôn dalam keuadaan gasien, neupeumaté lôn dalam keuadaan gasien. Karena ureueng gasien ureueng mulia bak Allah, ureueng kaya mulia bak donya. Ureueng kaya mulia bak donya sagai. Trok ureueng kaya bak rumoh geutanyoe, abéh tika-tika lagak jadah leueng watée uroe raya, jak cok lam lemari taleueng. Begitu bapak geutamong dalam rumoh, sipatu-sipatu ka na soe pinah keubah beugöt bék gilhô-gilhô lé aneuk miet. Nyoe trok ureueng gasien pane watée geuteubiet tilok iho siblah iho kali bloh-bloh. Ka gon lheueh tilok ka abéh meukumat-kumat tanoh dum. Nyoe ureueng kaya, trok ureueng kaya nyan biasa neukalon aci ibu neu bak Perancis. Ureueng gasien bunoe keu icawo-cawo boh panah, icawo-cawo. Hana thom sineuk. Ka icawo, icawo. Di awak u Perancis, hai peurumoh. Di u laén awak jih, ka cawo ju deh. Tapi begitu trok bapak ureueng kaya limong droe teuk goh trok keunan bak Perancis, icok laju asoe. Saboh sinoe, mah hai boh-boh ilée, ipreh lewat ureueng gasien ilée. Ureueng gasien pih han geujak. Meunyoe han kaboh, han geujak. Gutun weh. Meunan trok bapak, ipasoe aju ngon sinoe nyang turi sinoe, kan? Plôk, baru iboh asoe. Beudôh ureueng gasien, iwit imar likot bapak. Mai bapak pane geupajoh bandum. Iwét likot bapak, itumok aju kujih bandum. Ieu ateueh ureueng boh, hana peue keuci. Ka pike han kuteumong, kuteumong. Meunyoe ureueng gasien trok, han hai cawo-cawo hana kureumon. Mulia that ureueng kaya bak donya. Tapi meutuwah ayah nyang berbahagia, Abdurrahman bin Auf geumeulakée bak Allah beugasien, hai tem gasien, gara-gara beuliau nyan le that geumeuseudeukah. Watée Prang Tabuk, bak thon keu-19 Hijrah, watée nyan Abdurrahman bin Auf geumeuseudeukah keu sahabat-sahabat Nabi nyang jak muprang meulawan teuntra Romawi 200.000 dinar. Seudangkan 1 dinar simayam siteungoh méuh. 200.000 dinar beurarti 300.000 manyam méuh. Méuh uroe nyoe simayam 2.800.000. 2.800.000 takali deungon 300.000 dinar, padum iteubiet nyoe? Padum iteubiet? Nan tudum 840 miliar. 840 miliar geumeuseudeukah untuk Prang Tabuk. Na gasien Abdurrahman bin Auf biah nyan? Hana gasien. Begitu Nabi wafeuet bak thon keu-11 Hijrah, tinggailah sikureueng droe peurumoh Rasulullah. Seutiap sidroe-droe peurumoh Rasulullah geumeuseudeukah lé Abdurrahman bin Auf 40.000 dinar. Watée takali deungon péng geutanyoe, 40.000 dinar, 1 dinar uroe nyoe simayam siteungoh méuh, beurarti 1 dinar 4.200.000. takali deungon 40 ribée, jumlah 168 miliar untuk sidroe-droe peurumoh Rasulullah, kali 9 droe. Sidroe peurumoh Rasulullah 168 miliar geujok seudeukah oleh Abdurrahman bin Auf. 9 droe peurumoh Rasulullah padum jiteubiet, mak? Na lé? Na lé? Na habéh? Hana habéh. Uroe meuninggai Abdurrahman bin Auf, geucatat oleh para sahabat untuk geubagi harta pusaka, keukayaan Abdurrahman bin Auf 2.560.000 dinar. Watée diuangkan deungon péng geutanyoe Indonesia, 10.750 triliun. Nyang teukaya di dunia uroe nyoe, mak, Elon Musk, awak Amerika, nyang peugét moto mobil listrik, nyang peugét satelit di angkasa, keukayaan jih hanya 3.000 triliun. 3.000 triliun. Abdurrahman bin Auf 10.750 triliun. Lhée goe leubeh kaya daripada nyang teukaya di dunia hari ini gara-gara seudeukah. Óh watée lheueh geumeuseudeukah keu peurumoh-peurumoh Rasulullah, 168 miliar sidroe peurumoh, nyang geubangun masjid, nyang geubantu aneuk yatim dum cukôp le, sehingga Abdurrahman bin Auf watée nyan neumeudoa, "Ya Allah, gohlom habéh hareuta lôn, han tem habéh." Geucok saboh sikap lé Abdurrahman supaya gobnyan mangat gasien, geubloe ubena boh kurma brok di Madinah. Jadi, watée prang Tabuk, sahabat-sahabat Nabi ka beurangkat bandum jak muprang, kurma di Madinah hana soe uroe lé. Kurma karab siap panen, hana soe siram, hingga boh kurma brok ujong bak. Sahabat ka habéh jak muprang. Teupike lé Abdurrahman bin Auf, "Nyoe lôn bloe bandum ubena boh kurma brok nyoe, walaupun boh kurma nyoe eunteuk hana tatuho ba, nyang namun sahabat-sahabat nyang jak muprang ka na péng dua aneuk sapo." Sabab sahabat ka habéh gasien, hana kurma nyang jeuet geupakée. Geubloe boh kurma brok nyan. Ho nyang taba, taba, nyang peunteng gobnyan beugasien. Geupeubloe ubena hareuta lé Abdurrahman bin Auf, geubloe boh kurma brok di Madinah, geutumpok di sampéng rumoh lagée gunong. Lheueh geutumpok boh kurma brok, geu-eu u uneuen meusapeue hana lé hareuta, nyang na rumoh saboh dan kurma brok. Seulaén daripada nyan meusapeue hana lé hareuta Abdurrahman. Barô geumeudoa bak Allah, "Alhamdulillah, Allah ka geuteurimong doa lôn uroe nyoe, lôn ka gasien. Mudah-mudahan lôn bisa tamong syeuruga beusama deungon Rasulullah," kheun Abdurrahman. Beungoh geukheun nyan seupôt ka troh utosan raja dari nanggroe Yaman. Di Yaman rupanya keunong peunyakét sakét pruet lagée peunyakét MM bak geutanyoe. Keunong rab ban saboh Yaman lagée keunong corona bak geutanyoe. Jadi watée ka keunong peunyakét di Yaman cukôp meuluwah, duek rapatlah dokto di Yaman, tabib di Yaman, peue ubat nyang paleng gét untuk peunyakét nyoe. Cok keusimpulan rapat dokto dan rapat tabib, ubat nyang paleng gét untuk peunyakét nyoe adalah boh kurma brok. Beudôh utosan raja, jak aju dari Yaman keunoe Madinah. Óh trok u Madinah, geutanyong lé utosan raja, "Pat na kurma brok?" Kheun ureuëng Madinah, "Neujak aju bak rumoh Abdurrahman bin Auf, keudeh ka abéh meutamong tu." Óh trok bak rumoh Abdurrahman, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Dari pane?" "Kamoe dari Yaman." "Peue na tujuan?" "Kamoe sideh Teungku keunong peunyakét brat that. Teuma ka lheueh duek rapat dokto-dokto di sideh, ubat nyang paleng gét adalah boh kurma brok. Jadi kamoe jak keunoe untuk jak bloe boh kurma." "Padum sikilo Teungku bloe?" "Kamoe bloe boh kurma brok hareuga 10 kali dari kurma gét." Geumo lom Abdurrahman, "Ya Allah, ka musibah lom lôn. Musibah lom lôn, ya Allah, ka kaya 10 kali lom kaya." Nyan Nabi geujanjikan han gasien ureuëng gara-gara seudeukah. Han gasien, malah meutamah kaya. Cuma Abdurrahman bin Auf teulat tamong syeuruga di antara 10 droe sahabat nyang tamong syeuruga, nyang teulat di antaranya Abdurrahman bin Auf. Tapi, na tapi. Walau Abdurrahman bin Auf teulambat tamong syeuruga, na saboh nikmat nyang khusus geumeulakée lé Rasulullah bak Allah Subhanahu wa Taala, hanya keupada Abdurrahman bin Auf. Watée Nabi keuneuk wafeuet, Nabi neuhôi Ummahatul Mukminin, sikureueng droe peurumoh Rasulullah neuhôi keunan bandum rumoh. Neukheun lé Nabi, "Wahai peurumoh-peurumoh lôn bandum, lôn uroe nyoe ka teurasa atot-atot lôn bandum ka leumoh watée lheueh lôn pajoh sie kaméng nyang jiboh racon lé si Hindun di Khaibar. Lôn uroe nyoe hana treb lé akan lôn beurangkat lôn woe bak Allah. Awak gatanyoe bandum peurumoh-peurumoh lôn, bék seudeh, bék teumakot. Na sidroe sahabat lôn nyang paleng seutia keupada gatanyoe, akan geupeurhatikan gatanyoe sampai keupada nafakah." Geutanyong lé Aisyah, "Soe, ya Rasulullah, sahabat droeneuh nyan nyang seutia that keu kamoe?" Geujaweueb lé Nabi, "Abdurrahman bin Auf." Geuleueng jaroe Nabi geumeudoá, "Ya Allah, berikanlah Salsabila kepada Abdurrahman bin Auf." Geutanyong lé Aisyah, "Apa itu Salsabila, ya Rasulullah?" "Salsabila adalah mata air syurga." Nyan hana keu sahabat-sahabat laén. Abdurrahman bin Auf watée geutamong syeuruga singoh akan geubri hadiah khusus oleh Allah mata air syurga bernama Salsabila. Neulagak nan Salsabila. Mungkin na nyang teuingat lam até, sang cocok taboh nan aneuk miet inong Salsabila. Na teuingat meunan miet? Na teuingat? Ék göt lé boh? Göt. Göt. Salsabila, mata air syurga. Raudhatul Jannah, keubon syurga. Bék ilôn meunyoe watée neuteumé atra-atra lam Quran, neupike nyoe göt bandum taboh nan. Han, hana teuntée lom. Ladôm na nyang geuboh nan aneuk Hawiyah. Hawiyah nan neuraka nyang paleng pu'uem. Neuraka Sa'ir, Jahannam, neuraka Ladha, neuraka Saqar. Kan nyan dum, ya? Neuraka nyang paleng su'uem adalah neuraka Hawiyah. Bèk pikir-pikir nyan. Kon salah boh. Salsabila, mata air syur. Maka meunyoe boh nan aneuk miet ni, jak tanyong ilèe bak teungku. Bèk neucok aju lam Quran keudroe sara neubeuet-beuet, kadang peue-peue nyan. Ya, jak ilèe bak teungku, jak tanyong teungku. Lôn teungku lahé aneuk miet saboh miseue aneuk inong, reuncana nyoe lôn keuneuk boh nan na göt. Geukheun lé teungku, göt. Ah, baru neuboh. Bèk neupakat ngon linto neuh. Linto bangai, droen bangai. Ladôm cok nan tikhan sapo, cok nan linto bacut, cok nan gobnyan bacut, boh keu nan aneuk peusaho, soe nan linto miseue, Hanafi. Cok fi, soe nan ureueng inong, Siti. Cok ti, peusaho jeuet TV. Oh rayeuk ipeugah haba teuribèe. Han teumé culok teubaya gob, lagèe TV tu. Habéh beurita nyoe, sambông beurita jih, habéh jih, sambông jih. Na peue ipeugah laju. Bahkan gawat TV nyoe, TV jih. Meunyoe TV jih, meunyoe ka maté lampu, hana lé ipeugah haba. Nyoe lam teupeu ipeugah haba. Kalon nama-nama nyang göt-göt taboh nan keu nan aneuk. Geupeugah lé Nabi, na ureueng uroe akhirat tamong syeuruga gara-gara göt nan. Mi, na ureueng uroe akhirat geupeugah lé Nabi, tamong syeuruga gara-gara nan sama ngon ulama. Neukalon dalam kitab Nawadir, karangan Jalal Mahalli. Peue geupeugah lé Nabi? Tanyoe bandum uroe akhirat singoh geutimang, geucéng. Geupeugah lam kitab Dusuki, céng uroe akhirat beda ngon céng i donya. Céng i donya nyang brat lham, nyang phu ibeudôh. Céng uroe akhirat nyang ghon ibeudôh, supaya mangat geudeuh taeu keudroe teuh amalan. Aneh? Aneh. Nyang ghon u ateueh, kon nyang ghon u yup timbangan uroe akhirat. Ka. Na sidroe hamba Allah, watée geutimang 50, 50 idong lagée. Amal keubaikan 50, amal keujahatan 50. Sikhan sahoe idong. Geukheun lé malaikat, "Hai, pat kamita syafaat i kah bacut? Bacut teuk jeuet meutamah keubaikan, kah katamong dalam syeuruga. Dan hana tamong neuraka sama sekali." Memang lagée nyan. Barang sigasoe nyang le amal keubaikan walau bacut, nyan ureuëng nyan hana tamong neuraka sama sekali. Dosa nyang 49% geumaafkan deungon kasih sayang Allah keupada ureuëng nyang mukmin. Nyang keujeuet beuleubeh teuteungoh. Ka. Tapi meunyoe brat amal keujahatan walau bacut, misqala zarrah, ubé biji sawi na, teutap tamong neuraka ilée, óh habéh geutot nyan baru tamong syeuruga. Ka, hamba Allah nyoe sidroe, 50, 50, meutreueng idong teupat lagée nyan. Geukheun lé malaikat, "Hai, pat kajak mita syafaat i kah bacut?" Jeuet ya malaikat, bah silôn jak. Nyan watée nyan tanyoe tajak bak Nabi droe teuh, tajak bak gurée droe teuh. Maka seumaken le gurée seumaken gét. Pat na seumeubeuet-seumeubeuet drah ulama-ulama, teungku-teungku tajak mandum. Hana meucéh sipat. Eunteuk meuteumé iéleumé sinoe bacut, syafaat sinan bacut uroe akhirat. Meuteumé iéleumé sinoe bacut, syafaat sinan bacut uroe akhirat. Meutamah, insya Allah. Beudôh ureuëng nyan jak bak gurée, jak bak ngon, jak mita sagoe nyoe, jak mita sagoe jih, hingga meuteumé lah ngon sabe di donya jameun, ngon sahoe-sahoe sabe. Geukheun bak ngon nyan, "Bang, lôn ban geutimang tanyoe. Amalan lôn 50, 50. Neubri ata droen bacut jeuet. Ka tamong lôn." Iseuôt tigam nyan. Peue bacut-bacut kacok jih bandum keudeh. Ilôn ka lheueh kupike-pike, meunyoe dum saleh kah, i donya na ka seumayang i kah sigoe-goe, ilôn cit hana sigoe. Lôn sang hana peue timang. Ka jeulaih, ka jeulaih bagi lôn. Kacok jih keu kah bandum keudeh. Ka tamong kah, ata dahan kacok keu kah, lôn teutap lam neuraka cit. Kheun ureuëng nyan. Ka keuh ibeudôh tigam nyoe, icok teutap bacut, hai icok lé. Woe cit keu ngon jih. Icok bacut, woe keudeh bak mizan, bak timbangan. Ipeugah bak malaikat, "Ya malaikat, lôn ka na bacut syafaat ijok lé ngon." Watée geutimang, ka brat amal keubaikan. Geutanyong lé Allah, "Pane kah ata nyan meutamah?" "Ata dijok lé ngon, ya Allah." "Pat jih?" "Jipat, ya Allah, gohlom geutimang." "Peugah sigoe saleuem lôn bak jih, yue tamong syeuruga sajan kah. Kareuna jih sayang keupada hamba lôn, gata adalah sidroe hamba lôn, jih hamba lôn, disayang keu hamba lôn, lôn sayang keu ureuëng-ureuëng nyang sayang keu hamba lôn. Peugah bak jih yue tamong sajan kah." Jiplueng mubura. "Bang, keunoe lé, keunoe. Yue tamong syeuruga droe. Yue tamong syeuruga droe, keubiet." Hana mungken. Keunoe neujak lé, keunoe neujak. Geuyue tamong bandua lé Allah gara-gara sayang keupada hamba Allah. Nyan lé. Nyan. Ka tamong syeuruga saboh? Ka saboh. Saboh teuk. Óh watée geutimang 50, 50. Ijak mita bak gurée, hana ibeuet malih bah. Ijak mita bak ngon, ngon pih hana imeungon jih, modern duek i rumoh main HP sidroe tapi. Hana ijak lam ngon. Kiban tapeugét si pulan nyoe, 50, 50. Geupeugah lé malaikat, "Ya Allah, nyoe si pulan nyoe hana pat cok syafaat sapeue. Gurée jih hana jih, dimeungon hana jih. Sapeue tan, timbangan 50, 50. Kiban, ya Allah?" Geukheun lé Allah, "Aci tanyong bak jih sigoe, Yoh masa i donya jih na peureunah jak duek-duek ngon ulama? Walaupun hana ibeuet, iduek jak pajoh bu cit nyang na teuka. Kadang watèe-watèe khauri jurat na ijak jih teuka. Aci tanyong na peureunah jak duek-duek ngon teungku masa i donya? Geutanyong malaikat, "Hai, ikah ka duek-duek ngon ulama na donya?" "Hantom lôn, ku takot lôn ulama." Ka hana dah. "Hana, ya Allah, hantom iduek ngon ulama," ipeugah. Ka sitanyong lom bak jih sigoe, nan jih na sama ngon nan ulama? Kah nan soe nan kah, kah? Joni. Soe nan? Joni. Joni, ya Allah, nan jih. Joni. Geukheun lé Allah. Miseue, miseue Joni. Aci kalon dalam buku hamba lôn, na nyang ulama nan Joni. Qala Joni rahimahullahu ta'ala, miseue. Ha, cit kalon sigoe na. Geulab buku lé malaikat. Na, ya Allah, ulama Medan. Di Medan na sidroe ulama nan gobnyan Joni, tapi hana that malém. Peutamong hamba lôn nyan u dalam syurga karena sama nama dengan nama ulama. Hôi taju ni. Maka boh nan aneuk sangat menentukan. Timbangan bunoe 50-50 bisa tamong syurga gara-gara sama nama dengan ulama. Soe nan aneuk geutanyoe? Muhammad, singoh geupeutamong syurga sajan dengan Nabi Muhammad. Soe nan aneuk neuh? Ibnu Hajar. Watèe Ibnu Hajar geupeutamong syurga, Ibnu Hajar, Ibnu Hajar laén dum geutawök lé Ibnu Hajar. Ho Ibnu Hajar, du bena du keunoe du. Geupeutamong sajan. Maka rayeuk that manfaat meunyoe i donya geutanyoe toe deungon ulama, apalagi geutanyoe berbuat baik keu ulama. Tatulông gobnyan, watèe gobnyan difitnah lé gob, geutanyoe tabela. Lheueh takeumeukoh na padé dua neuk, jak jok breueh barô keu ulama dua neuk. Setiap lheueh seumayang, ulama geuleueng jaroe geumeudoa. Geumeudoa keudroe, tapi roh tanyoe u dalam. Rabbighfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayana shaghira. Ya Allah, neupeuamphon dosa lôn. Keudroe geuleueng. Neupeuamphon dosa dua ureueng syik lôn. Wa li masyaikhina, neupeuamphon dosa gurèe-gurèe lôn. Wa liman ahsana ahabba ilaina, dan keu ureueng-ureueng nyang berbuat baik keu lôn, dan ureueng-ureueng nyang sayang keu lôn. Karu tanyoe. Gara-gara tanyoe na berbuat baik keu ulama, gara-gara geutanyoe sayang keu ulama, di ulama geumeudoa, "Ya Allah, neupeuamphon dosa ureueng-ureueng nyang berbuat baik keu lôn, dan neupeuamphon dosa ureueng-ureueng nyang sayang keu lôn." Tanyoe sayang keu ulama, tanyoe na berbuat baik keu ulama, siuroe limong goe geutanyoe dalam doa gobnyan. Rayeuk that nikmat nyan. Maka uroe-uroe raya geujak lé. Ho meujak Teungku, lôn meujak bak dayah. Oh, lôn kujak cit Teungku. Nyan beumuphom. Beumuphom. Nyoe khanduri maulud. Oh, taundang teungku-teungku, abu-abu bak dayah. Oh, geumeudoa lé gobnyan singoh roh geutanyoe. Tanyoe ureueng mukmin nyoe, kadang-kadang keudroe hana geumeudoa, ngon doa gob dum geutanyoe ma eu, ayah eu, tamong syeuruga. I gob watèe geumeudoa, ipat di Arab, ipat i Jepang, ipat di Inggréh, imeudoa tiep uroe, "Ya Allah, neupeuamphon dosa kamoe dan dosa ureueng-ureueng muslimin." Karu tanyoe, tanyoe ureueng muslimin. Miliar ureueng leueng jaroe tiep uroe geumeudoa keu ureueng muslimin. Tanyoe ureueng muslimin. Karu geutanyoe, walau hana tameudoa keudroe. Nyang keujeuet bèk putôh asa geutanyoe lheueh tapeubuet maksiet. Bèk na peurasaan, oh lheueh tapeubuet maksiet, "Ya Allah, amphon lé dosa lôn." Saboh donya ureueng meudoa beuamphon dosa ureueng muslimin. Tanyoe ureueng muslimin. Meunan cit lé geutanyoe tameudoa, "Ya Allah, neupeuamphon dosa lôn dan dosa-dosa ureueng muslimin." Ureueng-ureueng muslimin di Inggréh amphon dosa gara-gara doa geutanyoe. Nyoe keuleubihan nyang paleng rayeuk geutanyoe jadi ureueng mukmin. Nyoe hana mak keu nabi nyang laén. Nabi nyang laén soe nyang peubuet salah ureueng nyan taubat, hana urusan ngon gob. Nabi Musa alaihissalam watée geujak u Bukét Tursina geujak teurimong Taurat, geukeubah umat ngon Nabi Harun. Watée geuwoe Nabi Musa